Labour Board Chairman ahin pen Rong Arak Recho Longsing Ronghang aphan karchupon. Khatkhati along aron re pen citronella kekoi a-machine kepangnipon. Karbi Anglong Autonomous Council pen kapatir pipon Unity, Victory and Prosperity amei Deithor Semsonsing Ingti ajatai along kapamanpon. Karbi Anglong Autonomous Council pen kapatir pipon Unity, Victory and Prosperity amei Deithor Semsonsing Ingti ajatai along kapamanpon. Phaikuni niphai 20 arni Duarbagori constituency apharman Deithor along bangso amei kapamanpon ahut lakha un-e pen BJP aphan ning kapathe arat atum chetongdun. Rat ameipi aphrangsi CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen Duarbagori department pen school higher secondary kekimji aphuthak sika kuti 15 along-e seta ingpupon. Rat ameipi ahut EM Richard Tokbi pen ajok mei kepha alamthe kejaipon ahut Duarbagori arlo Deithor kekang adong lapen Dolamara arlok along kelong athesere theso parok jangphong heihui kangtonji aphan mate cold storage nangji pusi pachinidun. Anparta Thailand along an parok jangphong theso hehe international market along import export avarsai kepalongji aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choningripon. CEM Doctor Tuliram Ronghang lamthe kejaipon ahut jasemet Duarbagori arat atum aphongtin le meeting nangdunta damjam vangvesi kangni thirthe pusi kachoro pajirpon. Lapen sa theso parok jangphong katiki atum aphan kejoike pen aklim piji pusi rat along chechakpon. Richard Tokbi kejapon pen ajok Duarbagori arat pangrumpet pen 75 scheme keklemtang lapen keklembom dolo puta ningjepon tangte pherangke atum karjupon alam arjupon ik sinang. La Lumbajong pen SDC ke nidelo. Chu aphrang ta lang ke 20 lakhs atangka longlo. Lapen hala KNC a retaining wall, hala ta alangtum si kil 35 lakhs ne pine bill long-etlo. Bang longbomlo, konon ta kam klemthubom Taralangso along. Pi pine la latrine kekim lahai atum si klemlo ke. Lasi alang pidundedet apotlo he. Alang pidundedet apotlo, alang chininedet apotlo, alang government along avedet apotlo. Alang ke ka opposition party kedo ke lake pu nangkoklo. Lasi lahai bang nangkeputot nangkepuphru abang ke labang ke ne ke care ra kurire, Mahatma Gandhi kipu ason wak takin kipi ahirjuno kipi ke chainong ke thithe tanglo si. Rat a-blessing do nangpo, kalima kalang. Okay, sir, last question lo, pini lapu-an ka Duarbagori along lapu-an amonit chetong nangli, nangli ningthe ma lapu-an amonit ta la BJP laphan kekroilo pu nangli ningthe do. Kekroi si chu kedamtang a-vote an pi-etlo ke ante dak ke. Duarbagori constituency ke a-result si peklang Along ke na ne. Polling station aremde sir. Oh, along a polling station ante 23 polling station 23 polling station hai lap ke ante ke. 3000 plus ke. Laino election a-vote lo mati lake. Pine lake Bluetooth pen transfer kalilo bo lake ante. EVM achi chok kechokche kalilo bo ante lake. Te haitang lap pulo ke ante ke. MP. Laso bo ke klembomlo. Klembom. Klembom. Labour Board Chairman ahin pen Rong Arak Recho Longsing Ronghang aphan karchupon. Nijang Karbi Anglong kaparlo Socheng constituency arlo Rong Arak along Karbi Anglong Labour Union KALU Board Chairman akehai Khorsing Timung ahin pen Recho Longsing Ronghang aphan karchodam. Phaikuni achiklo niphai 20 arni Ronghang Rongbong along Karbi Anglong Labour Union Board Chairman Khorsing Timung ahin pen Karbi Recho Longsing Ronghang aphan karchupon. Bangso karcho along Karbi Anglong Labour Union Central Committee meiphu Bidya Sing Rongpi, chunbang Bidor Sing Tokbi, Nijang Karbi Anglong Labour Union Working Dun kongchunbang Raising Milik, pachethang chunbang Renuka Ingtipi, tihin rimbang chunbang Abhijit Timung, kongchunbang Horen Kro, dun meiphu Babu Rongphar atum chetongdun pen Karbi horthe kove banta bohot pen pajirsi manpeng pen archupon. Lapen Karbi Recho aning kangsam pen Karbi Anglong Labour Union atum aphan do-an arnam pharo along hirjume hangpidunlo. Lapen Karbi Recho alamthe ili Karbi Anglong along Labour Union mate Karbi Anglong along ke kebipon mepiklo. Athe akahelo kachongdat dam peren apran kedam nangta do-olo. Lasi non pen ke akehai Khorsing Timung Labour Board Chairman atum pensi choklem chodam atum aphan langpon nangpo pusi hirjume hangpipon. Hai, tereng ko lo. Sorni, nanglitum Karbi Anglong kang Union pen nelitum along dak Rongrak Pathai Recho aso abohalo nangtum nangdunri ko. Aphrangsi nangtum anke abitung ta patom pajir. Lasi alangtum dak Rongrak pini nangdunri abang nelitum dak Recho pen damlo dak tum bang kom do, sebab biji do. Lasi nangtum nangdunri pon tum choro lo aphrangsi. Lasi ahok lo nanglitum keklem kedam amung lo, lasi mo pen heta neli pulo. Karbi Anglong angkang isi itum akhei, ta isi akereng atovar lo, itum Labour Union ta, isi nanglitum aphrang kevangji anta itum uri pen damlo, lahai kethan kimung ponji aphansi neli Recho ahin ta. Kini lo, isi, ansi nanglitum Karbi Anglong Labour Union President pen damlo, nangtum kongchung pen damlo, party pen damlo, nangtum pen mesenji aphan, itum Recho pen ta, nangtum nilo, lapen ahirjume ta, nangtum. To, neli pini ladak Rongrak along, neli kevang along, Padon Recho along neli kevang ke nelitum Labour Union pen, neli kadokave aphanta nangtum aphan neli media aphanta kardom nangpajirlo, kardom. Neli men ke Khorsing Timung, lapen neli rong ke Sarmen Killing, BDP. Bisi neli pini kevang along apulote, neliphan EM pen sirap situ tunsi, neliphan CM Terang nanghan, neliphan Labour Board Chairman nangpi pen ajoksi neli pini vang longlo, dak Rongrak along neli kong ke. Nelitum Labour Union non kevangji sitame mesen me-et pen nelitum chari chalon ponji, lapen ke nelitum non jong lang thang ta neli budi suri longle, budi kimi isi, lasi nangtum dak Rongrak along, neli pini Recho keche along, neli Sarlar Bikhomi along kevang. Lahai budi suri mesen mesen pensi neli long ponji pensi neli chethelo, lapen neli non long ponlo. Lasi lason Recho keche along ke neli Karbi Anglong havar, batai Karbi hian saidelo, lapen neliphan budi suri anta kechokche neli kele dia di mata neli neli lang pusi neli lahai jakong horang kadokave neli thang van mu dia sita neli alangliphan, Recho lapen ke rong asar aphan sita neli ahin pen thang alat bang sitame neli karchuji pusi ning dolo, lasi neli pini son suya kam pen sitame nelitum lam Recho arbung an, Recho arpe, arbung arpe an. Lasi neli kadokave Labour Union nelitum taikiang mo kita lam kita kadokave alanglitum Recho keche keding atum pen, Sarlar Bikhomi atum pensi alang ahirjume neli pidunlo, lapen ansi nelitum budi suri kechokche an tame neli ako nangchari bomsi neli la. Khatkhati along aron re pen sitron alak kekoi a-machine kepangni pon. Borjan constituency keparlo Khatkhati along edon amat aron re pen sitron alak kekoi asai keklem pon. Lakha 21 Borjan constituency keparlo Khatkhati along edon Nepali ahem aron re pen sitron alak kekoi asai keklem pon. Laso ahemphu amen Ramesh Chetri lapen apo amen Khagan Chetri. Alanglitum aphrang ahut ke eson sonni documents dolo bonta pining pen ningkan kethom an dolo, alanglitum documents avepin pen mate aron re pen keklem kachonghu pon tangte lahai along pini pipot pini arni lahai along humri dam thekthedet. Lapen laso alam along rat atum pilo kamatha pon. Lapen non council pen pilo matha ponpo. Nanglitum matha pon iktha. বনাব দিয়াটো আপোনাৰ 1 বছৰ হ'ল দিয়া, কাগজ বনাব দিয়াটো। যোৱা বছৰ। কাগজ বনাব দিয়া 1 বছৰ হ'ল। যোৱা বছৰে বনাইছিলে? দিছোঁ বনাব দিয়া। যোৱা বছৰ? অ, ট্ৰেডিং লাইচেন্স বনোৱা ইমান দিন নেকি? 2 বছৰমান লাগে? এতিয়া লগৰ বুলি দিলোঁ আৰু এনেকৈ। লগৰ কথা নহয়, এইটো কাউন্সিলত বিষয় আছে ন? কাউন্সিলৰ বিষয়, এইটো ৰুলত, ছিক্স শ্বিডিউল এৰিয়াত ৰুলত বিষয় আছে। এইটো বিষয় আপুনি কি ক'ব? যদি ট্ৰেডিং লাইচেন্স নাই হ'লে আপুনি কেনেকৈ কৰিব কিবা পাৰা হৈছে? এতিয়া বৰ্তমান এতিয়া চলি আছে আৰু এতিয়া কি ক'ম আপোনাক? এইটো আমাৰ চাই মতে যোন কিবা আছিলে বাবাৰ নামত, তাৰটো 2019 এক্সপায়াৰ হৈ গ'ল। এক্সপায়াৰ গ'ল। আৰু ফটকে তোমাৰ কৰিব লাগিছিলে? নাই, এতিয়া দিছোঁ, এতিয়া আহি পোৱা নাই। অ, এইটো বনাবলৈ, এইটো ট্ৰেডিং লাইচেন্স বনাবলৈ 3 চাল, 4 চাল লাগে নেকি আপোনাৰ? 3-4 চাল মানে এতিয়া লকডাউন আছিলে, এইটো লকডাউনৰ কাৰণে দেৰি হৈ গ'ল। তাৰপিছত আকৌ যোৱা বছৰ, 2 বছৰ হ'ল, পিছত মই এইটো চম্ভালিছোঁ, এতিয়া চম্ভালাৰ পিছত 1 বছৰ পাছত মই নিজে দিলোঁ বনাবলৈ। আমাৰ জনা মতে এইটো এক্সকিউজৰ কথা কৈছে ন আপোনাৰ? মানে এইটো এক্সকিউজৰ কথা মানে আপোনাৰ বনাবলৈ দিছে, যোন পাৰ্টি মানে এইটো মিডিয়া অৰ্গেনাইজেশ্যন আহিলে তোমাৰ এনেকাই কৈ থাকে ন? নে কি? নাই, কোৱা নাই বাৰু। আহি পোৱা নাই তাত না, এতিয়া প্ৰথমবাৰ আপোনালোকে আহিলে। এতিয়া গম পালে এতিয়া কাগজ যিমান সোনকালে হয়, কাগজটো লৈ আহিম মানে নিজে গৈ পেলাই এতিয়া কাউন্সিলত। এইটো সোনকালে কৰি দিব।